Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша заочно доьшуш бац, цигахь дӀа а ца лелаш, дӀа а валийта мегаш дуй, взятка-м ца хуьлий? БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Мегар дац и леладан, хьарам ду, взятка хуьлу, ришва а ю иза, взятка олу цунах. ТӀаккха юха гӀиш а ю цигахь, Ӏехор ду цигахь. «Ман гӀашшана, фа лайса минна», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Ӏехийнарг, харц лелош верг, иза вайх вац, Ӏехош верг. «Ман гӀашша, фа лайса минна», вукху риваятехь. ГӀиш еш верг вайх вац, Ӏехош верг вайх вац, цхьана подделать йина хуьлийла, кхидерг хуьлийла. ТӀаккха раши вал мурташин, иза взятка луш верг а, оьцуш верг а ший неӀалт аьлла ву. Цундела Ӏилма, дуьненан Ӏилма делахь, аманат ду. Хьо лор ву, например, масалан, хьуна хӀоттийна цхьа экзамен ю. Иза Ӏилма Ӏамийна, ца Ӏамийна. Ахь цигахь ахча делла дӀакъовлийтина ахь. ТӀаккха хӀун лор хир ву хьох? ХӀун тешам бу хьох? ШарӀ Ӏилма делахь, дуьненан Ӏилма делахь, иза аманат ду стага ларъян дезаш. Мегар дац цхьана агӀор. И мегадеш хӀума Ӏелам нах хезна бац.